Ewa Kalinowska, dyrektor marketingu i badań rynkowych Total Polska. Jest również człowiek, którego niezwykłego wykładu będziemy dziś słuchać o rynku olejowym. To Piotr Maciejewski, przedstawiciel firmy Price FX, który w imieniu firmy Motodata zaprezentuje dane dotyczące rynku olejowego w Polsce. No i jest mój ukochany Team Total, Klaudia Podkalicka i Adam Klimel. Ale na początek zapraszam dyrektora generalnego Total Polska, Benoît Pinon. Zapraszam. Thank you, Patrick. Bardzo dziękuję, Patryk. Just to start with an anecdote. Może zacznę od takiej krótkiej anegdoty. When we were preparing the press conference, my team was asking me if I would like to speak in Polish or in English. Kiedy przygotowywaliśmy się do tej konferencji, kolega zapytał mnie, czy wolę mówić po polsku, czy wystąpię po angielsku. So for me, it's always a pleasure to speak Polish, but I'm not sure that it will have been a pleasure for you to listen to my Polish. Jeśli chodzi o mnie, to z wielką przyjemnością mówię po polsku, ale nie wiem, czy z równą przyjemnością by było dla Państwa wysłuchanie mnie. Except if you want to have a kind of Polish coming directly from this robot. Chyba że wystarczałaby Państwu taka konwersacja z takim robotem ze sztuczną inteligencją, jak ten tu obok. No, this one. No, yeah. Nie ten. So I will switch to English, and I apologize for people who need maybe some translation. Tak więc niech mi będzie wolno przejść na angielski i tylko przepraszam z góry tych, którzy będą musieli wytrzymać tłumacza. I would like to start telling you that it's a real pleasure for me to be here today to welcome you. Also because we do not have so many opportunities to meet our partners and to be in contact with you, and especially I do not have so many chances to meet you in the past. So for me, I take this event as a very nice opportunities and time to discuss, and that's definitely the concept of this meeting, which more than only press conference, it's also a nice experience for sharing messages and discussion. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że mogę tu z Państwem się spotkać, szczególnie dlatego, że jest to może nie za częsta okazja, nie zawsze mamy okazję, szczególnie akurat takich okazji często nie miałem. I koncepcja tego spotkania jest bardzo ciekawa, myślę bardzo pozytywna, że właśnie możemy podzielić się z Państwem pewnymi koncepcjami, pewnymi pomysłami. When I'm speaking with people and I'm saying that I'm working for Total, usually or recently, I always have the same questions, basically, which is, what are the main challenges for a company like Total? Kiedy rozmawiam, ludzie pytają mnie, mówimy o firmie Total, prawda, na ogół pytanie zadawane, które się pojawia często, to jakie są główne wyzwania, które stoją przed firmą? Because on the worldwide scale, Total is definitely one of the biggest major in the energy business. And sometimes it's difficult to make the link between this so big company and the reality of an affiliate like Total Polska, who is acting mainly in Poland and in Baltic states. Ponieważ firma Total jest globalnym graczem na całym rynku energetycznym, bardzo dużą firmą i czasem trudno jest jakby powiązać tę skalę ogromnoświatową z firmą Total Polska, która obsługuje ten nasz rynek krajowy. But at the end of the day, all of these companies, Total but also our competitors, we have one thing in common, which is basically the challenges and the customers. So usually my answer is quite easy and obvious. The world is changing. The world is changing very fast. It sounds quite natural. But the fact is that the world is changing in such way that the world is also influencing a lot our business approach now. Tak więc, no cóż, to wszystko działa tak jak działa. Tutaj ja zwykle odpowiadam, że owszem, działamy, przecież mamy podobne cele, my, konkurencja, żeby działać w tym biznesie, żeby pomagać klientom, żeby spełniać ich potrzeby. I stąd odpowiedź jest prosta, bo w zasadzie tak, no stwierdzę, no właśnie truizmem jest to, że świat się zmienia. Świat się zmienia i my po prostu musimy się do tego dostosowywać, musimy robić co możemy. In total, we consider that we have mainly three challenges today. The first one is to meet with energy demands on a growing population elsewhere. W firmie Total mamy właściwie trzy wezwania, można powiedzieć. Pierwsze to sprostanie coraz większemu popytowi, biorąc pod uwagę rosnącą liczbę ludności świata.
The second one, which could become even the first one now, is the fact that this energy is at the heart of the question regarding the future of the planet, and especially through the challenge of the climate change. Druga kwestia, drugie wyzwanie, właściwie może pierwsze tak naprawdę, to, że tutaj musimy sprostać temu zapotrzebowaniu na energię przy zmianach takich jak chociażby właśnie zmiana klimatyczna i tutaj ludzie inaczej podchodzą do energii. And last but not least, customer expectations are changing as well, and they are changing along with the relationship they have with energy. Wreszcie po trzecie, oczekiwania ludzi, samych klientów też się zmieniają, a to się zmienia w związku z tym, że mają jakby inną relację, inny jakby stosunek do energii. So coming back now to business, those challenges, those changes are definitely for a company like Total Polska very exciting because we have on a daily basis to work on innovative products and services in order to be part in this new world. A więc wracając do tych wyzwań, oczywiście są one dla takich firm jak Total ekscytujące, ponieważ codziennie musimy na nowo podchodzić, na nowo coś wymyślać, więc to jest bardzo ciekawe. And it's a common point with all my teams. I'm always asking them mainly to work on and to design new services, new products, such as digital services. Team Total is a very nice experience, an example of what we have done so far, about innovative products, and also to keep in mind that we have to keep as a strategy the customer centricity and the vision we need to deliver to the customers and to the market. A więc współpracując z moimi kolegami, koleżankami, pracownikami tutaj bardzo jest to ciekawe, ponieważ musimy wymyślać coraz to nowe produkty, nowe usługi, jak chociażby usługi cyfrowe, przede wszystkim innowacyjne sprawy, koncentrując się całkowicie na klienta i poprawiając cały czas jakość naszych produktów. Chodzi tutaj właśnie o szansę na zmianę w konkurencyjnym rynku. And all these parts, all these, let's say, objectives give us a very nice opportunity to make the difference in what I would consider a very tough and strong and competitive market, and especially in Poland. I właśnie te wszystkie takie fajne sprawy dają nam przy tym okazję, żeby właśnie wprowadzać coś nowego, żeby robić coś nowego na czymś, co jest rynkiem bardzo konkurencyjnym, a szczególnie w Polsce ten rynek jest bardzo konkurencyjny. But because we do not start from scratch, and it would be a mistake to forget also the past, it can make sense to work on this product and to this innovation only and exclusively if we are able to capitalize on the successes we had so far, in order also to give a chance to Total in Poland to be stronger and stronger years after years. Ale oczywiście nie zaczynamy od zera, pamiętajmy o tym. I dlatego logiczne się wydaje, jest logiczne to, żeby także kapitalizować, biorąc na tym, cośmy osiągnęli w przeszłości. Dlatego damy właśnie silną bazę, silną podstawę dla firmy Total Polska w Polsce, tutaj właśnie, żeby dalej się rozwijać i robić coś nowego. So that's the reason why we are here today. As I said in the introduction, we are here to share with you our new initiatives, to explain you what we're going to do in the coming months in terms of new actions. And I hope, or I'm pretty sure, but I hope, that it will be for you also a nice moment to enjoy also what we are ready to tell you, and that I hope you will discover some new things about us. I dlatego właśnie jesteśmy tu dzisiaj z Państwem. Chcielibyśmy się właśnie podzielić nowymi rzeczami, tym, co będziemy robić w ciągu nadchodzących miesięcy czy lat, właśnie podzielić się to, pokazać Państwu i mam nadzieję, że to będzie dla Państwa ciekawe i przyjemne. I wydarzenie będzie też wielkie. Benoit, ale jeszcze mam jedno pytanie do Ciebie związane z tym, bo opowiadałeś nam tutaj o przede wszystkim potędze, globalnej marce energetycznej na świecie, a nie ukrywajmy, to jeden z największych koncernów energetycznych na świecie. 1000 nowych pomysłów, nowych produktów. W jaki sposób przy tego typu firmie można utrzymać tą najwyższą jakość, z którego Total jest przede wszystkim znany? To answer to your question, I think it's important to start from what is the DNA of Total. The business of Total and the choice of Total has been to keep the full integrated business model across the oil and gas value chain.
Aby odpowiedzieć na pytanie, muszę przede wszystkim zwrócić uwagę na to, co jest takim pewnym DNA firmy Total. A właśnie tutaj jest to integrowanie różnych elementów w całym łańcuchu i w przemyśle energetycznym, różne jakby dziedziny tego przemysłu. For us in Total, what does it mean concretely? It means that we have decided to stay from scratch, from zero to zeta, on the supply chain of the oil and gas energy business. Dla nas w firmie Total oznacza to, że właściwie startujemy od punktu wyjścia, od jakby zera, jeśli chodzi o dostawy zarówno ropy naftowej, jak i gazu ziemnego. So we discover, we process, we produce, we sell and we market energy solutions to the end customers. Dlatego więc tworzymy, opracowujemy, przetwarzamy i oferujemy klientom takie końcowe rozwiązania rynkowe. Adding value at each single step of the process. I w całym tym procesie, na każdym etapie, czy też w każdym ogniwie tego łańcucha wnosimy pewną dodatkową wartość. We believe strongly in Total that it's the only way to know exactly our product and to be sure that the product and the solutions that we're going to offer to our customers are based on the knowledge and our capacities to satisfy and to meet their expectations. Jesteśmy głęboko w firmie przekonani, że właśnie tylko takie podejście da nam pełną wiedzę dogłębną właśnie każdego elementu, krok po kroku i wtedy rzeczywiście możemy z pełnym zadowoleniem i z zadowoleniem dla klienta dostarczyć mu to, co potrzeba. But to reach this vision or this objective, we need also to invent technological solutions. We need to develop innovative products, and we can do it only because, in fact, we have a very strong and best-in-class research and development division. Ale żeby to wszystko osiągnąć, musimy tworzyć nowe rozwiązania, musimy prowadzić działania badawczo-rozwojowe, a to jest możliwe dzięki temu, że właśnie ten nasz zespół R&D, zespół badawczo-rozwojowy jest bardzo silny, bardzo dobry. Thanks to this R&D, we are able to meet growing demands of manufacturers, whatever the business, industrial business, automotive business, mobility business. I właśnie dzięki temu potencjałowi badawczo-rozwojowemu, temu zespołowi możemy dostarczać przemysłowi, czy to będzie przemysł produkcyjny, czy motoryzacyjny, czy inny, naprawdę doskonałe, dobrze przygotowane rozwiązania. But we are also able to meet the increasingly stringent constraints on product use. Ale także jesteśmy w stanie odpowiedzieć, znaleźć się odpowiednio w obliczu coraz większych ograniczeń, coraz bardziej ścisłych przepisów, jeśli chodzi o wykorzystanie produktów. While improving energy performance and engine lifespan. Poprawiając cały czas właśnie efektywność energetyczną, osiągi silników, a także ich długotrwałość, że tak powiem. But we cannot do it alone. We cannot do it alone mainly because we are not alone, in fact. Ale nie jesteśmy w stanie tego robić sobie w pojedynkę. No, tak naprawdę nie działamy w pojedynkę. And it will be a mistake to think that we are, I will say, enough competent to do it alone. And that's the reason why we are building a very long and professional partnership with the car manufacturers, because we consider that it's a common project with them if we want to meet also the mobility challenge we're going to have for tomorrow. I dlatego właśnie nie działamy w pojedynkę, dlatego tworzymy, budujemy od długiego czasu partnerstwa z producentami samochodów, bo właśnie to nam daje taką przewagę, taką siłę. And I will take two examples. I podam tutaj może dwa przykłady takich działań. The first one is Renault. Pierwszy to firma Renault. And if I'm taking Renault, it's not only and exclusively because I'm French, Nie mówię o Renault tylko i wyłącznie dlatego, że jestem Francuzem, but I'm taking Renault example because with Renault we are celebrating this year 50 years of partnership. ale mówię o tej firmie dlatego, że właśnie z firmą Renault w tym roku obchodzimy 50-lecie naszej współpracy. It's probably the longest ever partnership between car manufacturer and oil and gas company. I wydaje mi się, że to jest chyba najdłużej trwające takie partnerstwo, wspólne działania producenta samochodów, a firmy produkującej produkty ropopochodne i gaz z gazu ziemnego. So you can easily imagine, you who is dealing every day in this business,
the strong advantage and the strong competitive advantage we can take from this very long partnership. On a daily basis, since now 50 years, both engineer team of Total and Renault are working closely to think about the cars of the future. But when we are thinking about the cars of the future, as it was 20 years ago or as it will be tomorrow, we need this partnership with this oil and gas because we were providing lubricants and fuel. Now we are providing as also hybrid, hydrogen and electricity solutions. They cannot do it alone as we cannot do it alone. I tutaj no, możemy sobie wyobrazić taką współpracę, dlaczego to jest tak dobre właśnie od dawna, ponieważ pracujemy właśnie kilkadziesiąt lat, nasi konstruktorzy, nasi inżynierowie z inżynierami producenta samochodów kiedyś opracowywaliśmy wspólnie, przyglądając się dogłębnie, dokładnie silnikom i innym częściom pojazdów, jak powiedzmy stworzyć odpowiednie środki smarujące, płyny, oleje i tak dalej. W tej chwili dodajemy do tego jeszcze coraz to nowe rozwiązania. And this year, our last baby I nasze ostatnie dziecko z tego roku dosłownie, with Renault wspólnie z Renault, is the fact that we start to market and to sell the new RM Tech range of products, which is definitely the new range of lubricants quality to give to Renault the capacity to cope with the expectations of the law, regulations and customers for tomorrow. And we have started this year to distribute the product. I tutaj właśnie jest to produkt z asortymentu R&Tech dla Renault, który pozwoli Renault po prostu znaleźć się w tej sytuacji, kiedy to wymagania prawne coraz są ostrzejsze, jeśli chodzi właśnie chociażby właśnie oleje silnikowe czy smary. The second example is completely at the opposite side of the scale. Drugim przykładem jest przykład właściwie współpracy na drugiej części jakby tej skali, na drugie ekstremum. Which is the motorsport competition. I tutaj mówimy o sportach motorowych. We have developed a partnership with Aston Martin, so you can imagine Renault cars, I would say mass market, passenger cars market, so a lot of customers, and on the opposite one, Aston Martin, which is the top of the top, without lacking respect for Renault, but the top of the cars. But even Aston Martin needs a straight collaboration with us. Nawiązaliśmy, rozwinęliśmy współpracę z firmą Aston Martin, więc wyobraźmy sobie, to są jakby dwa bieguny. Bo z jednej strony z całym szacunkiem dla Renault produkuje on samochody dla masowych odbiorców, samochody głównie osobowe, o których tutaj mówimy, a z drugiej strony, że tak powiem, top of the top, sam szczyt, konkurencja, sporty motorowe Aston Martin. Ale te pojazdy też potrzebują odpowiednich rozwiązań, też potrzebują odpowiedniego, powiedzmy, sparowania. With Aston Martin, we have developed and implemented a range of very high-performance lubricants, but not only. We have also tested together a new quality range of fuel. Tutaj wraz z Astonem Martinem nie tylkośmy wspólnie opracowali cały szereg naprawdę topowych środków, jeśli chodzi właśnie o smarowanie silników, smarowanie pojazdów, ale także odpowiednie paliwo. And what is very fascinating and, as I said, exciting in that business is that the Excellium product that we have developed with Aston Martin, based on this return of experience, now we are offering to the Polish customers in the Total branded service station exactly or quite exactly the same product. So coming from this niche and the competition, taking the experience of this adventure, our final customers will take also benefit from all the efforts we are doing to deliver what you asked me at the beginning. Why do we have and how do we deliver so great quality product? No i tu podsumowując to powiem, że bardzo ciekawą właśnie rzeczą jest to, że w tej chwili na rynku polskim możemy zaoferować w naszej stacji filmowej produkt, który się nazywa Excellium, który został opracowany właśnie dla tej niszy, jaką jest tutaj nasz Aston Martin i dzięki współpracy z nimi. I tu właśnie odpowiadając na pytanie, jak my się znajdujemy, to też można właśnie dodać, że teraz dla polskich klientów ten produkt opracowany topowo, niszowo jest dostępny. So I will stop here my introduction because when people is asking me about Total, I could speak probably for one day, so I will have to stop. Może na tym zakończę moje wprowadzenie, ponieważ kiedykolwiek ktoś mnie prosi, żeby coś opowiedzieć o filmie Total, to po prostu nigdy bym tego nie zakończył.